מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ח עמוד א'. לאמיר הייבן ע"ז עמוד ב' ביי די צוויי פינטלעך. די גמרא פרעגט מאי תשובה, און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין ווי מיר האלטן אט דערווייל. סאו האבן געהאט ר' שמעון, וואס ר' שמעון זאגט אונז אזוי. הגם מיר ווייסן די תורה, ווען די תורה רעדט פון א מצרי, ווען מען רעדט פון א אדומי, זאגט מיר די תורה, בנים אשר יוולדו להם, דור שלישי יבא להם בקהל השם. יעדע מצרי וואס קומט זיך מגייר זיין, דו אליינס קענסט נישט אריינקומען צו כלל ישראל. דיין קינד קען אויך נישט חתונה האבן אין כלל ישראל. דיין אייניקל דער דור שלישי, ער מעג שוין יא קומען. אבער רבי שמעון זאגט מיר זאלסטו וויסן, הגם די תורה זאגט מיר טאקע ערשט דור שלישי קען אריינקומען, דארף איך דיר זאגן אז די דין איז געזאגט געווארן נאר פאר זכרים. ביי נקבות, זיי קענען גלייך קומען. און אויף דעם זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן איך האב אפילו א קל וחומר דערפאר. ווייל ווען מיר ווייסן דאך אז עמון און מואב, וואס דארטן איז קיינמאל נישט דא קיין היתר, נישט דא אזא מושג ווי דור שלישי, נישט דא אזא מושג ווי דור עשירי, פאר זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, די עמון און מואב וואס איז גאר שטארק, גאר חמור'דיג, קיינמאל נישט עטוואס נישט ווערן מותר. איך בין מחלק צווישן זכרים מיט נקבות, זכרים האבן דעם גרויסן איסור, נקבות זענען גלייך קענען זיי אריינקומען צו כלל ישראל, כל שכן וכל שכן דער מצרי, וואס איז אסאך מער קל, ווייל דו זעסט דאך נאך דריי דורות גייט שוין אוועק דעם גאנצן איסור, אוודאי און אוודאי וועל איך דיר מוזן זאגן, איך בין מחלק, זכרים זיי האבן דעם איסור, אבער נקבות זיי קענען גלייך אריינקומען צו כלל ישראל. און פאר דעם זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן, דעם זעלבן חילוק ווי דו האסט געמאכט ביי עמון און מואב, דורך דעם קל וחומר נעם איך אריבער דעם חילוק צו מצרי און איך זאג דיר זאלסטו וויסן, די גאנצע פראבלעם פון דור שלישי איז נאר געזאגט געווארן פאר זכרים, נקבות, זיי קענען גלייך אריין קומען צו כלל ישראל. און רבי שמעון קומט א פעסטקייט און זאגט צו חכמים, אפילו דו מיינסט יעצט מיר קענען אפפרעגן, וועל איך זאגן ניין ניין ניין, דיין אפפרעג איז בכלל נישט קיין אפפרעג, זאלסטו וויסן די דין וואס איך זאג דאס איז ריכטיג דאס איז חי וקיים, נאך מער ווי דאס, דו קענסט אפשר אפילו ארויסלערנען פון א פסוק. און דאס וויל די גמרא יעצט פארשטיין, דער שמועס אין די משנה, וואס באמת איז געווען א שמועס אבער נישט געווען א קלארע שמועס. רבי שמעון זאגט צו חכמים, דו גייסט מיר אפפרעגן, זאלסטו וויסן דיין אפפרעג איז בכלל נישט קיין אפפרעג. וויל איך פארשטיין, וואס וואלטן זיי געקענט אפפרעגן? און וואלטן זיי טאקע געהאט געפרעגט דאס, מיט וואס וואלט רבי שמעון געענטפערט? און כדי אביסל בעסער פארשטיין די גמרא, לאמיר עס אפשר אויסשפילן, לאמיר עס אפשר אויסרעדן, און שפעטער זען אינעווייניג אין די גמרא. דאס הייסט רבי שמעון זאגט מיט א שטארקייט איך האב א קל וחומר. און אויף דעם דו וועסט מיר קומען אפפרעגן דיין אפפרעג איז נישט קיין אפפרעג. איז לאמיר זען וואס וואלטן זיי געקענט קומען אפפרעגן. איז חכמים וואלט געקענט קומען זאגן קוק אהער. דו זאגסט מיט דעם מצרי ער איז מער קל. און ממילא מה דאך די עמון און מואב וואס איז מער חמור'דיג ווייל לעולם בלייבט עס אסור, מוז זיין די מצרי וואס נאר נאר ג' דורות איז דא א איסור, אוודאי דארט בין איך אויך מחלק צווישן זכרים און נקבות. על זאגן חכמים צו ר' שמעון, איך הער דעם צושטעל, איך הער דעם קל וחומר, ס'איז גאנץ שיין וואס דו זאגסט, אבער קוק אהער, ס'איז דא נאך איינער וואס איז אויכעט אסור נאר פאר דריי דורות, עריות. די זיידע קען נישט וואוינען מיטן אייגענע קינד, נישט מיטן אייגענע אייגעניקל, מדאורייתא איז נישט דא קיין עריות ווייטער אויף דעם, און דארטן די עריות הייסט, אין אנדערע ווערטער, גייט פאר ג' דורות, און די תורה מאכט נישט קיין חילוק צווישן זכרים און נקבות. און פאר דעם וועט רבנן טענה'ן צו רבי שמעון, דו וועסט מיר זאגן דו האסט א קל וחומר, זאג איך דיר קוק אהער, נעם דעם מצרי, זוך איינעם וואס האט די זעלבע אייגנשאפטן ווי דער מצרי, אז ער איז נאר אסור פאר ג' דורות, און דו וועסט זען, יא, אנדערע וואס האט די זעלבע איסור פון ג' דורות ווי עריות, זאלסטו וויסן, די תורה מאכט נישט קיין חילוק ביי זכרים צו נקבות, ס'איז אלעס די זעלבע זאך, ס'בלייבט אסור לעולם ועד. זכרים איז אסור, נקבות איז אסור. אויב אזוי ווער זאגט דיר דו דארפסט גיין צושטעלן די מצרי צו עמון און מואב? שטעל צו די מצרי צו עריות. און אזוי ווי ביי עריות וואס איז אויך נאר פאר ג' דורות, מאך איך נישט קיין חילוק צווישן זכרים און נקבות, איז די זעלבע זאך ביי מצרי, הייב מיר נישט אן צו מאכן קיין חילוקים צווישן זכרים און נקבות. נאר אויף דעם וועסטו קענען צוריק טענה'ן, okay איין מינוט, דו ווילסט מיר צוזאמשטעלן מצרי מיט עריות, fair enough, איך הער, די צושטעל איז ווייל ביידע האבן ג' דורות. קען איך דיר אבער זאגן, עריות האט א געוויסע חומרא צו זיך, אז ס'איז דא כרת דארטן, און אפשר דווקא ווייל ס'האט די געוויסע חומרא צו זיך, די כרת cause ט אז זכרים מיט נקבות זאל מער נישט זיין קיין חילוק. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס וואלט נישט געווען קיין טענה, ווייל איך וועל דיר ברענגען א צווייטע וואס אים אויך איז נישטא קיין חילוק צווישן זכרים און נקבות, און ער האט נישט קיין כרת, זעה איך אז ס'איז נישט די כרת וואס cause ט דעם איסור און זאגן אה סיי זכרים און סיי נקבות. און לאמיר דיר גיין יעצט ברענגען א ממזר. די ממזר איז נאר א לאו, קיין כרת איז נישט דא דארטן, און פארט די איסור סיי פאר זכרים און סיי נקבות. אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט די ווארט, ס'איז נישט די חומרא כרת וואס cause ט אז סיי זכרים און סיי נקבות, דאס זאל זיין די סיבה פארוואס ס'איז אסור, אה ווייל דו ביסט חייב כרת. ווייל איך וועל דיר ברענגען איינער וואס האט נאר לאו, און אויך זכרים מיט נקבות ביידע זענען אסור. וועט די גמרא זאגן יא אבער okay, ממזר האט עפעס א אייגענע חומרא צו זיך, און אפשר וועגן דעם טאקע זאג איך, ווייסטו וואס סיי זכרים און סיי נקבות איך מאך נישט קיין חילוק. און די אייגענע חומרא איז אז ס'איז א איסור עולם, א ממזר טוישט זיך קיינמאל נישט. דו ביסט א ממזר דו בלייבסט אסור, דיינע קינדער דיינע אייניקלעך אלעס בלייבן ממזרים און אלע זענען אסור לעולם ועד. עס קען טאקע זיין די חומרא פון כרת האט דער ממזר טאקע נישט, אבער די אייגענע חומרא אז ס'איז איסור עולם, איז אפשר די איסור עולם איז דער וואס cause ט, אה, סיי זכרים און סיי נקבות, זיי זענען אייביג אסור. און פאר דעם זאג איך די מצרי קענסט נישט צושטעלן צו דעם מצב, ווייל מצרי האט נישט דעם איסור, האט נישט די quality פון איסור עולם אויף זיך. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ווייטער דאס קען נישט זיין די ווארט, ווייל איסור עולם קען נישט זיין די cause אז דאס זאל זיין אז אה וועגן דעם יעצט ווייסטו אז זכרים און נקבות ביידע זענען אסור, ווייל עריות איז נאר אסור אויף ג' דורות און פארט איז דא זכרים מיט נקבות. און ממילא לאמיר דאס פארגלייכן. אויב ווילסטו מיר זאגן די כרת, אה דאס איז די סיבה צו זאגן אז איינער וואס איז כרת, דארטן האסטו סיי זכרים און סיי נקבות, עכ פ בן ממזר וואס איז נישט דא קיין כרת און נאך אלץ איז דא זכרים און נקבות זענען אסור. עסטו מיר זאגן די איסור עולם איז דאס, דאס cause ט אז סיי זכרים און נקבות. עסטו זאגן קוק צוריק דארטן ביי עריות, האסטו נאר ג' דורות און ווייטער איז אסור זכרים און נקבות. און ממילא, וואס איז די צד השווה צווישן די צוויי זאכן, עריות מיט ממזר? וואס איז די זאך וואס נעמט זיי צוזאמען? די געדאנק דא איז, אז זיי זענען מענטשן וואס קענען נישט חתונה האבן מיט יעדעם איינעם. די ערווה קען נישט חתונה האבן מיט יעדעם איינעם. די ממזר קען נישט חתונה האבן מיט יעדעם איינעם. איז די זעלבע זאך זאלסטו וויסן, יעדעס מאל ווען איך האב איינער וואס ער איז limited מיט וועם ער קען חתונה האבן, די תוצאה פון דעם איז, אז איך גיי מער נישט מאכן קיין חילוק צווישן זכרים און נקבות. אויב אזוי מצרי איז דאך אויך א מענטש וואס קען נישט חתונה האבן מיט יעדעם איינעם, וועל איך דיר זאגן די זעלבע זאך, סיי זכרים סיי נקבות, ביידע זענען אסור. און דאס וואלט געווען א מורא'דיגע פירכא צו ר' שמעון'ס קל וחומר. so לאמיר עס יעצט צוזאמנעמען. דו ר' שמעון וועסט מיר מאכן א קל וחומר זאגן, מה דאך עמון ומואב, וואס איז דא א איסור עולם, זאלסטו וויסן סיי נאך איז נאר זכרים, אבער נקבות זיי זענען מותר, אוודאי און אוודאי מצרי, זאג איך דיר ניין, מצרי גלייכט צו צו עריות מיט ממזר, וואס זיי צוויי האבן אלעס די זעלבע אייגנשאפטן אז זיי זענען אסור אויף א געוויסע סארט category, און זעסט יעדעס מאל ווען איינער איז אסור אויף א certain category בלייבט א איסור יעצט פאר איסור סיי פאר זכרים סיי פאר נקבות. און מילא רבי שמעון א קל וחומר לכאורה דעם קל וחומר קען איך אפפרעגן. איז לאמיר דאס זען יעצט אינעווייניג. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. אז דו ווילסט פארשטיין וואס זיי קענען אפפרעגן, לאמיר זען אזוי, אין מיין תשובה איז אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, די אפפרעג צו רבי שמעון'ס קל וחומר גייט אזוי, משום דאיכא למימר, דו ווילסט מיר יעצט גיין מאכן א קל וחומר, זאגט ער דעם קל וחומר קען איך דיר אפפרעגן, פארוואס משום דאיכא למימר, איך קען דיר זאגן עריות יוכיחו, דו זעסט דאך ביי עריות, וואס דארטן האסטו אויך איינער וואס איז אסור נאר פאר ג' דורות, שלא עשה בהן אלא עד שלושה דורות, און ס'איז אחד זכרים ואחד נקבות, ממילא ווער זאגט דו זאלסט מאכן א קל וחומר, שטעל ענדערש צו די מצרי צו די עריות. און אויף דעם טענה'ט די גמרא, okay, אבער דאס וואלט איך אויך געקענט אפפרעגן, ווייל מה לעריות שכן כרת, כ'קען דיר זאגן אז כרת איז דא ביי עריות, האט עפעס א געוויסע אייגנשאפט, און ממילא מצרי האט נישט די אייגנשאפט פון כרת, איז ווייטער זאל איך יא אנגיין מיטן קל וחומר? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ממזר יוכיח, איך ווייס וואס, כ'וועל ברענגען נאך איינער וואס האט נישט קיין כרת, און נאך אלץ איז אסור פאר זכרים און נקבות. אבער אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס האט אפשר אויך א שטיקל מעלה אין זיך, מה לממזר, שכן אינו ראוי לבא בקהל לעולם. ס'קען זיין אז דער האט א געוויסע חומרא צו זיך אז אינו ראוי לבא בקהל לעולם. אויף דעם זאגט מען פיין, אבער עריות יוכיחו. דו זעסט אבער עריות וואס האט נישט דעם אייגנשאפט פון איסור עולם, ווייל ער איז דאך טאקע נאר אסור אויף ג' דורות. און נאך אלץ זאג איך דיר סיי נקבות און סיי זכרים אלע זענען אסור. און מילא מוז איך דיר זאגן, וחזר הדין, לא ראי זה כראי זה. קלאר די דין פון עריות איז נישט די זעלבע ווי ממזר. ביי עריות האסטו כרת, ביי ממזר האסטו נאר א לאו. ולא ראי זה כראי זה. און פון די אנדערע זייט ממזר איז אנדערש ווי עריות. ביי ממזר האסטו איסור עולם, ביי עריות האסטו נישט קיין איסור עולם. הצד השווה בהן, וואס שלעפט זיי ביידע צוזאמען? וואס ברענגט צוזאמען עריות צוזאמען מיט ממזר? הצד השווה בהן שאסורים, אז אויף געוויסע מענטשן קענען זיי נישט גיין חתונה האבן, די עריות קען אוודאי נישט חתונה האבן מיטן ערווה, די ממזר קען אריין קען נישט אריינקומען בקהל השם, און אויב אזוי קומט אויס, ואחד זכרים ואחד נקבות, יעדעס מאל ווען דו האסט דא געוויסע וואס קען נישט חתונה האבן מיט מענטשן, די תוצאה איז אז אחד זכרים ואחד נקבות, איז אף אני אביא מצרי ומצרית, וועל איך דיר זאגן די זעלבע זאך. ווען דו האסט דא די מצרי וואס האט חתונה געהאט מיט די מצרית שהיו שיהיו אסורים אחד זכרים ואחד נקבות, וועל איך דיר זאגן די זעלבע זאך דא אויכעט, דער מצרי קען דאך נישט חתונה האבן מיט וועם זיי ווילן, נאר דור שלישי קען זיך חתונה האבן מיט וועם זיי ווילן, אבער היות זיי קענען דאך נישט חתונה האבן מיט וועם זיי ווילן, אויב אזוי זאל איך דיר זאגן, די זעלבע תוצאה וועט זיין, אז סיי זכרים סיי נקבות זענען אסור. און מילא וואלט עס געווען א שיינע פירכא צו רבי שמעון'ס קל וחומר, און אויף דעם זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן, איך ווייס ענק וואלטן געהאט א פירכא, אבער זאלסטו וויסן די פירכא ווי דו האסט עס יעצט אויסגעשמועסט, דאס איז גארנישט. און אויף דעם קומט יעצט רבי שמעון צוריק ענטפערן, רבי שמעון זאגט, יא ס'איז זייער שיין, דו האסט מיר געברענגט א צד השווה, און דו זאגסט מיר מצרי איז מער פאסנדיג צוצושטעלן צו עריות מיט ממזר, און אזוי ווי עריות מיט ממזר ביידע דארטן זענען אסור סיי פאר זכרים סיי פאר נקבות, איז זיין די זעלבע דין צו מצרי אויכעט, און ממילא די הלכה וואס רבי שמעון געזאגט ניין ביי מצרי קען איך מחלק זיין איז נישט ריכטיג. אויף דעם זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן, ס'איז זייער שיין עריות מיט ממזר האסטו צוזאמגעשטעלט, אבער שלעפ נישט אריין קיין מצרי דארטן, פארוואס? ווייל מה להצד השווה שבהן שכן יש בהם צד כרת. ס'איז דא עפעס א זאך וואס עריות מיט ממזר האבן וואס די מצרי האט נישט, ס'איז דא א צד כרת סיי צו עריות, דאס איז פשוט, און סיי ממזר. דאס הייסט עריות, אוודאי די איסור כרת אליינס וואס איז דא. ביי ממזר, ווי אזוי איז יענער געווארן א ממזר? ווייל חייבי כריתות האבן געוואוינט צוזאמען. איז עפעס א connection צו כרת האט סיי די עריות האט סיי די ממזר. מה שאין כן מצרי האט בכלל נישט קיין שייכות נישט צו כרת. און פאר דעם טענה'ט רבי שמעון, אויב דו וועסט אפפרעגן מיין קל וחומר דורך דעם גאנצן פלפול וואס מען האט עס יעצט געמאכט, זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין אפפרעגן נישט ווייל זיי צוויי האבן א צד כרת, מצרי האט בכלל נישט קיין צד כרת. און אויב אזוי קומט אויס זאגט רבי שמעון מיט א פעסטקייט, וואס איך זאג דיר זאלסטו וויסן אזוי ווי ביי עמון און מואב בין איך מחלק צווישן זכרים און נקבות, דורך א קל וחומר קען איך מאכן דעם זעלבן חילוק ביי מצרי אויכעט. און די גאנצע פירכא וואס דו האסט געוואלט זאגן, עריות, ממזר, דאס הייבט זיך נישט אן און לאזט זיך נישט אויס. ורבנן, נו, לכאורה, רבי שמעון טענה'ט דאך א גוטע טענה. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ניין. רבנן זאגן, מחלל דחייבי עשה וכרבי אלעזר בן יעקב. רבנן זאגן ניין ניין ניין. רבי שמעון דו האסט נישט פארשטאנען די וועג וואס וויל אונז ווילן דיך גיין אפפרעגן א קל וחומר. מיר ווילן נישט פרעגן פון ממזר ווי מ'האט פריער דערמאנט. איך וועל דיר ברענגען א חייבי עשה. איך וועל דיר ברענגען די חלל. וואס מיינט די חלל? די קינד איז געווארן א חלל ווייל דא האב איך געהאט א מעשה מיט א כהן גדול וואס האט זיך עפעס געוואוינט מיט א פרוי וואס איז שוין געווען א בעולה, זי איז שוין מער נישט געווען קיין אם בתולה מעמיו יקח, סאו די כהן האט דא עובר געווען אויפן עשה, אפילו נישט קיין לאו, אן עשה האט ער עובר געווען, און אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי ווי ביי די עשה פונעם חלל, ווייל ער האט געוואוינט דא מיט א אנוסה, ער האט געוואוינט מיט א מפותה, קומט אויס די פרוי וואס האט דא גענומען האט טאקע געמאכט דא א חלל, און זאלסטו וויסן איך מאך נישט קיין חילוק צווישן זכרים און נקבות, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן נעם מצרי און אנשטאט צו גיין מאכן א קל וחומר, שטעל צו די מצרי צו עריות מיט חלל צוזאמען. און לאמיר עס אויסשמועסן ווייל די גמרא באמת שמועסט עס נישט אויס, איז לאמיר עס אדורך ארבעטן און זען ווי מען וואלט עס געוואלט מאכן. און פאר דעם זאגן חכמים צו רבי שמעון אזוי, דו רבי שמעון הייבסט מיר אן צו מאכן א קל וחומר, מה דאך עמון ומואב, וואס איז אסור לעולם זאלסטו וויסן בין איך מחלק צווישן זכרים און נקבות, מצרי, וואס איז נאר אסור פאר ג' דורות, אוודאי און אוודאי דארף איך גיין מאכן א חילוק צווישן זכרים און נקבות. אויף דעם טענה'ן יעצט חכמים ניין, נעם דעם מצרי וואס ער איז אסור אויף ג' דורות, שטעל אים צו צו עריות וואס איז אויכעט אסור צו ג' דורות, און אזוי ווי דו זעסט ביי עריות, ג' דורות איז אסור, אבער ווער איז איז אסור, סיי זכרים סיי פון נקבות, די זעלבע זאך איז זיין אויף מצרי אויכעט, סיי זכרים סיי נקבות ביידע זענען אסור. נאר עסטו וועלען טענה'ן, איין מינוט, עריות האט עפעס א געוויסע חומרא וואס מצרי האט נישט, ער איז חייב כרת, און אפשר וועגן דעם טאקע איז סיי זכרים סיי נקבות אסור. ווייסטו וואס, איך וועל דיר ברענגען נאך איינער וואס האט נישט קיין כרת, און ווייטער זענען אסור סיי זכרים און נקבות. ווער איז דאס די חלל? די חלל וואס איז אן עשה, וואס באמת מצרי איז אויך נאר א איסור פון עשה, ווייל די תורה זאגט מדור שלישי יבא להם, דאס הייסט פאר דעם טאר איך נישט, ס'איז נישט קיין קלארע לאו. קומט אויס די חלל מיטן מצרי זענען באמת די זעלבע זאך, זעלבע category, און זעהסט דאך דארטן סיי זכרים סיי נקבות ביידע זענען אסור, זאג איך דיר גיי נישט צושטעלן די מצרי צו עמון און מואב, נאר ענדערש שטעל צו די מצרי צו נאך איינער וואס האט אויכעט נאר ג' דורות די עריות, איי עסטו וועלן טענה'ן די עריות האט א געוויסע חומרא, ווייסט וואס לאמיר דיר ברענגען די חלל וואס האט נישט די חומרא און נאך אלץ איז ער אסור סיי פאר זכרים און סיי פאר נקבות. יא וועסטו וועלן אפפרעגן okay חלל האט א געוויסע חומרא צו זיך, ווייל יצירתו בעבירה, ווי אזוי איז דא געשען דער חלל, דאס איז נאר ווייל דער כהן גדול איז געווען מיט א פרוי וואס האט נישט געמעגט. דער מצרי מיט די מצרית זיי האבן צוזאמען חתונה געהאט זיי האבן נישט געטון קיין עבירה. איז אפשר דווקא דארטן ווען מען מאכט אן עבירה און מען איז עובר, אה, דעמאלס זאלסטו וויסן, די קינדער, נישט קיין חילוק זכרים און נקבות, אלעס איז אסור. אבער אפשר ביי מצרי קען איך יא מחלק זיין? אויף דעם זאג איך דיר ניין, קוק ביי עריות, וואס דארט איז נישט יצירתו בעבירה, און נאך אלץ זאלסטו וויסן, איז זכרים און נקבות ביידעס אסור. און דו קענסט נישט קומען זאגן אה, עס איז דא א צד השווה פון זיי אז ס'איז צד כרת. אוודאי נישט, ווייל ס'איז נישט דא קיין כרת ביי א חלל. נו אויב אזוי קומט דאך אויס, קומט טענה'ן יעצט רבנן צו ר' שמעון, דו ר' שמעון וועסט מיר אנהייבן מאכן א שיינע קל וחומר, זאגט ער ווער בעט דיך צו מאכן דעם קל וחומר, שטעל צו צו דעם מצרי, צו עריות מיט חלל צוזאמען, ווייטער זיי האבן אין common עפעס א געוויסע זאך אז סיי ביי עריות קען נישט חתונה מיט וועם מען וויל, סיי דער חלל קען נישט חתונה מיט וועם מען וויל. און אויב אזוי זאגט ער יעדעס מאל ווען איך האב דא איינער וואס קען נישט חתונה מיט וועם ער וויל, זאלסטו וויסן די תוצאה איז אז די קינדער וואס קומען ארויס אין אזא סארט איסור, זאלסטו וויסן זענען אסור סיי זכרים סיי נקבות. און אויב אזוי קומט אויס, רבי שמעון דו וועסט מיר גיין יעצט מאכן א שיינע קל וחומר, זאגט ער ניין, נעם עריות צוזאמען מיט חלל, און דו זעסט פון דארטן אז די תוצאה איז אייביג אז סיי זכרים סיי נקבות זענען אסור. וויל איך דיר זאגן לכאו' די זעלבע זאך ביי מצרי, רבי שמעון די חילוק וואס דו האסט געוואלט מאכן אה זכרים איז אזוי און נקבות איז אזוי דאס הייבט זיך נישט אן. איז למעשה די משנה זאגט אונז אז רבי שמעון זאגט צוריק צו חכמים, איך ווייס עלן קומען עפעס א קשיא אויף מיך, אבער זאלסטו וויסן, ניין, לא כי, דאס וואס דו קומסט מיר אפפרעגן דאס איז נישט קיין גוטע אפפרעג. אבער לכאו' די וועג וואס אונז האבן עס יעצט אראפגעלייגט, לכאו' איז דאס יא געווען א גוטע קשיא, עס איז יא געווען א גוטע פרעג, א וועג אפצופרעגן רבי שמעון. איז וואס זאגט טענה'ט רבי שמעון? דעם זאגט די גמרא הכי קאמר להו, אויף דעם זאגט די גמרא איך וועל מסביר זיין וואס רבי שמעון'ס טענה איז, און ער זאגט אזוי, לדידי לא סבירא לי, לפי מיך לא סבירא לי לדרבי אלעזר בן יעקב. דאס הייסט אזוי, ווי אזוי ביסטו אנגעקומען צו זאגן אז א חלל איז זייער ענליך צו מצרי, ווייל סיי חלל סיי מצרי ביידע זענען עובר אויף עשה. זאג איך דיר, ווי ביסטו אנגעקומען צו זאגן אז דאס איז טאקע אן עשה? דאס איז נאר ווייל דו האסט געהאלטן ווי רבי אלעזר בן יעקב. איך האלט אבער נישט ווי רבי אליעזר בן יעקב. און איך האלט נישט אז פון ווען איך בין עובר אויף א חייב עשה מאכט עס א חלל. און פאר דעם זאלסטו וויסן, לפי מיך איז בכלל נישטא אזא מציאות פון א חלל וואס האט עובר געווען אויף אן עשה און די קינדער יעשה זכרים סיי נקבות זענען אסור. די איינציגסטע זאך וואס איך האב נאר איז עריות. און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער זאגן זאגט רבי שמעון צו חכמים. איך האב א הערליכע שיינע קל וחומר, מה דאך עמון ומואב וואס איז אסור נאר אויף א ג' דורות, וואס איז אסור לעולם, בין איך מחלק צווישן זכרים מיט נקבות, איינער דער מצרי וואס איז נאר אסור אויף ג' דורות, אוודאי און אוודאי דארף איך מחלק זיין צווישן זכרים מיט נקבות. וועסטו מיר קומען אפפרעגן וואס? ס'איז דא איינער ווייטער וואס איז אסור נאר אויף א ג' דורות, ווי עריות, און דארטן איז אבער יא אסור זכרים מיט נקבות, so גיי צושטעלן דער מצרי צו עריות און נישט צו עמון ומואב. תירוץ איז ניין, עריות האט געוויסע חומרות צו זיך, ס'דא כרת דארטן, איינער צו אסור בעבירה, דאס הייסט ס'איז אנדערשט ווי מצרי. און אויב אזוי די עיקר עונש איז די חלק פון כרת, און אויב אזוי קומט דאך אויס, זאגט רבי שמעון, די אפפרעג וואס דו האסט מיר אפפרעגן דאס איז נישט קיין אפפרעג, און מילא זאג איך דיר ווייטער, איך גיי יא מאכן דעם קל וחומר, ווייל צו עריות קען איך עס נישט צושטעלן ווייל עריות האט א געוויסע חומרא צו זיך, און פארדעם זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן, איך האלט מיך ביי מיינס. זאלסטו וויסן, ווען איך האב דא א מצרי וואס האט געוואוינט טאקע, ער מעג אפשר וואוינען מיט יענעם, אבער דא קומען ארויס קינדער, איך קען מחלק זיין, ווענדט זיך ווער דער איסור איז, ווער איז דא ארויסגעקומען, זכרים דארף מען טאקע אכטונג געבן, אויף דעם זאגט מען די תורה טאקע עד דור שלישי יבא להם, ביי נקבות קענען זיי קומען גלייך, נישט קיין שום פראבלעם. און פאר דעם זאגט ער, פאר דעם זאגט ער, הכי קאמר להו, פאר דעם זאגט רבי שמעון צו רבנן, לדידי לא סבירא לי דרבי אליעזר בן יעקב, מילא די גאנצע אפפרעג וואס דו ווילסט מיך אפפרעגן דאס העלפט מיר גארנישט, נישט אינטערעסאנט, ס'איז בכלל נישט קיין אפפרעג, און איך גיי מיך ווייטער מיט מיין קל וחומר, נאר לדידכו דסבירא לכו כרבי אליעזר בן יעקב, נו אויב אזוי לכאורה האסטו געהאט אפשר א גוטע טענה, זאגן, ווער בעט דיך צושטעלן מצרי צו עמון ומואב, איך קען דאך צושטעלן די מצרי, א combination צווישן עריות מיט חלל. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, הלכה אני אומר, אז דו וועסט וויסן, הע, לפי ענק האסטו אפשר גוט אפפרעגן, אבער ניין זאלסטו וויסן איך האב עס געהאט בקבלה, דאס איז די הלכה, און פאר דעם קום נישט פרעגן, כ'ווייס, לפי ענק איז דאס אפשר א גוטע אפפרעג, אבער איך האלט נישט פון דעם, אפילו וועסט יא גיין מיט דיין מהלך, זאלסטו וויסן ס'איז א קבלה פון מיינע רעבעס, און פאר דעם זאלסטו וויסן ס'איז נישט דא דא וואס אפצופרעגן. זאגט די גמרא תניא, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז, אמר להם רבי שמעון, הלכה אני אומר, זאלסטו וויסן איך זאג דיר א הלכה. אז וואס? דאס איז מיין קבלה, אזוי איז דאס, אז ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן דור שלישי יבא להם, דאס איז דווקא געזאגט געווארן פאר זכרים, אבער ביי נקבות, מיין מהלך, מיין מיין שיטה וואס איך האב באקומען, זאלסטו וויסן, דאס איז אז דווקא פאר זכרים, נקבות זיי זענען יא okay. ועוד, און נאך מער וועל איך דיר זאגן, מקרא מייסייני, די תורה, די פסוק אליינס, באשטעטיגט וואס איך זאג, ס'העלפט מיר צו צו וואס איך זאג, ווייל די תורה זאגט מיר, בנים ולא בנות, די תורה זאגט אונז בנים אשר יוולדו להם, בנים מיינט זכרים, און פאר דעם ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן בנים אשר יוולדו להם, ווער איז א פראבלעם דור שלישי יבא להם דאס איז נאר די בנים, אבער בנות האבן נישט דעם פראבלעם, און פאר דעם בלייבט רבי שמעון ביי זיינס, רבי שמעון זאגט זאלסטו וויסן, ווען די תורה זאגט מיר ביי מצרי איינער איז אסור, איז דאס נאר זכרים, נקבות זיי זענען מותר, אדער ווייל איך האב עס באקומען במסורה פון מיינע רעבעס, אדער וויבאלד די תורה זאגט מיר קלאר בנים, און אז די תורה זאגט מיר קלאר בנים, מיינט עס דווקא די זכרים, מיינט נישט די קינדער נאר עס מיינט זאגן זכרים, און פון דעם נקבות זיי זענען מותר גלייך אריין קומען צו כלל ישראל. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן, וואס מען האט דא געלערנט אין פסוק בנים ולא בנות דברי ר' שמעון, דאס איז דווקא ר' שמעון, אבער זאלסטו וויסן ס'איז דא א דעה חולקת, און אמר ליה רבי יהודה, רבי יהודה האט געזאגט, הרי הוא אומר בנים אשר יוולדו להם דור שלישי יבוא, הכתוב תלאן בלידה, ער קריגט זיך און ער זאגט, היות די תורה לייגט מיר צו בנים אשר יוולדו להם, יוולדו להם מיינט צו זאגן אה, די וואס זענען יעצט געבוירן, איך גיי נישט מחלק זיין ווער איז געבוירן, בנים מיינט קינדער וואס זענען יעצט געבוירן. וויבאלד די תורה לייגט מיר צו דאס ווארט אשר יוולדו, זאגט מיר תורה זאלסטו וויסן, א קינד ווערט דא געבוירן גייט מיר נישט אן זכרים, נקבות, זאלסטו וויסן, ביז דור שלישי קען נישט אריין קומען צו כלל ישראל, דור שלישי און ווייטער יא געזונטהייט קען אריין קומען צו כלל ישראל. מילא זאגט רבי יהודה, רבי שמעון איך הער ווי דו ביסט געקומען פון, אבער איך זאג דיר זאלסטו וויסן ניין, ביי מצרי מאך איך נישט קיין חילוק, ס'איז אסור ביז דור שלישי סיי זכרים און סיי נקבות. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, אי לאו דאמר רבי יהודה הכתוב תלאן בלידה, ווען נישט אז רבי יהודה לייגט מיר צו דעם שטיקל וואס מ'האט יעצט געזאגט, אז הכתוב תלאן בלידה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך בין נישט מחלק צווישן זכרים און נקבות, לא מצא ידיו ורגליו בבית המדרש, ווען נישט פאר דאס וואלט געווען עפעס א מורא'דיגע פראבלעם, ער וואלט זיך אליינס סותר געווען, און וואלט נישט געטראפן קיין פלאץ אין בית מדרש. ווי האט ער געהאט א סתירה? כ'וועל דיר יעצט מסביר זיין. זאגט ער אזוי, ווייל כיוון דאמר מר, רבי יהודה איז דאך דער וואס האט געזאגט אז קהל גרים איקרי קהל. מיר ווייסן דאך אונז האבן שוין געהאט די מחלוקת עטליכע מאל, צו ווען מ'קומט זיך מגייר זיין, הייסן זיי קהל השם צו הייסן זיי נאכנישט קהל השם. וואס איז די חילוק? מעגן חתונה האבן צו א מצרי, מעגן חתונה האבן צו א ממזר, כי שפחה, די אלע זאכן וואס מיר ווייסן אז קען נישט אריינקומען קהל השם, מיט גרים קען זיך חתונה האבן צו נישט. איז רבי יהודה האט געהאלטן אז קהל גרים איקרי קהל, אז דאס הייסט שוין יא א קהל. און אויב אזוי קומט אויס, זאגט ער, אויב וואלסטו יעצט רבי יהודה מיר געזאגט, אז ביי מצרי קום איך מחלק זיין צווישן זכרים און נקבות, וועט ארויסקומען א מורא'דיגע קאטאסטראפע, ווייל מצרי איז שני במה יתעטר. אויב זאגסטו מיר, ביי מצרים זאלסטו וויסן, איך בין מחלק צווישן זכרים און נקבות, נקבות קענען גלייך קומען צו כלל ישראל, זכרים קענען נאר קומען דור שלישי. איז איין מינוט. דער מצרי דער ערשטער מצרי וואס האט זיך יעצט מגייר געווען, ער מעג נישט אריין קומען צו כלל ישראל, אבער זיין אייניקל יא, ווי קען ער צוקומען צו א אייניקל? איז דאך נאר ווען ער האט חתונה מיט איינעם, שפעטער האבן זיי קינדער, אבער מיט וועם זאל ער חתונה האבן? אויב זאגסט מיר אז ס'איז די נקבות, זיי מעגן גלייך אריין קומען צו כלל ישראל, און זיי הייסן קהל השם, ווייל דאס איז דאך די שיטה פון רבי יהודה, קומט אויס דער מצרי קען נישט חתונה האבן צו א מצרית, ווייל זי איז א ערליכע אידענע, זי איז א חלק פון קהל השם, זי מעג נישט חתונה האבן מיט א מצרי, סאו ווי העל איך איינמאל קענען צוקומען צו איינער וואס האט דור שלישי? אלא מאי מוז דאך זיין זאלסטו וויסן אז נקבות זענען פונקט אזוי אסור ווי זכרים, אויב אזוי זאג איך דיר די ערשטע level, ענק זענען ביידע אסור, נישט דו הייסט קהל השם, נישט דו הייסט קהל השם, נישט דו מעגסט קומען, נישט דו מעגסט קומען. אה, אויב אזוי קענען זיי צוויי חתונה האבן. די נעקסטע דור די זעלבע זאך, צווייטע דור. זכר, נקבה, ענק צוויי מעגן חתונה האבן צוזאמען. ווייל דו ביסט א מצרי שני, און דו ביסט א מצרית שני. ביידע מעגן נישט אריינקומען צו כלל ישראל. און פאר דעם זאלסטו וויסן ענק קענען חתונה האבן צוזאמען. און יעצט דור שלישי, איז אוודאי קענען זיי חתונה האבן מיט וועם זיי ווילן. אבער אויב וואלט איך דיר געזאגט אז איך בין מחלק צווישן זכרים און נקבות, וואלט גלייך אויסגעקומען אז יעדע מצרית מעג קיינמאל נישט חתונה האבן מיט א מצרי, און אויב אזוי יעדע מצרי וואלט קיינמאל נישט געקענט ווערן אנקומען צו א דור שלישי. אויף דעם וועט די גמרא זאגן okay, איך הער, אבער אפשר דילמא דיבע ונסיב, אפשר די תורה וויל מיר זאגן זאלסטו וויסן דור שלישי יבא להם, איז אויב דער מצרי דור ראשון האט חתונה געהאט מיט לאמיר זאגן מיט א בת ישראל באיסור, אויף דעם יעצט וואלסטו אפשר געמיינט okay די קינדער זענען שוין okay, און אויף דעם זאגט מען תורה ניין ערשט דור שלישי איז okay. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, ווייל דאי לא כתיב קרא, די תורה גייט נישט ברענגען פעלער, זאגן זאלסטו וויסן, דור שלישי, ווי קום איך אן צו דעם, דורך מאכן אן עבירה, און דעמאלס די אייניקל איז okay, וואס ווייל די זיידע האט געמאכט אן עבירה, און שפעטער די נעקסטע דור האט אויך געמאכט אן עבירה. פון דעם רעד איך נישט, איך רעד נאר מענטשן וואס טוען זאכן געהעריגערהייט מותר'דיגערהייט. ווי קען זיין אז איך טו עפעס היתר? ווי קען זיין איך מאך עס ריכטיג? תירוץ איז ווייל די מצרי מיט די מצרית ביידע זענען אסור. כ'בין נישט מחלק צווישן זכרים און נקבות, קומט אויס די דור ראשון קען צוזאמען חתונה האבן, דור שני קען צוזאמען חתונה האבן, יעצט דור שלישי כשר'ערהייט קען אריינקומען צו כלל ישראל. פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר זאכן וואס איך טו בטעות, אז איך טו עס פאלשערהייט, שרייבט נישט די תורה, הרי ממזר דאי, ממזר איז אויך אזא פאל וואס איינער האט געטון א מורא'דיגע עוולה, חייבי כריתות האבן געוואוינט צוזאמען, וכתיבי קרא און די תורה שרייבט שפעטער וואס די תוצאה איז מיט אזא איינעם. הייסט אפילו ער האט געטון א פאלשע זאך שרייבט עס די תורה, איז אפשר דא אויכעט? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאי לאיסורא כתב דאי להיתירא לא כתב. אוודאי דאס זאגט די תורה ווען מענטשן טוען פאלשע זאכן, אבער דאס איז דווקא ווען דו האסט געטון א פאלשע זאך, די תוצאה איז עס ווערט אסור יעצט אויף דיך. דא וויל איך זאגן איינער האט געטון א פאלשע זאך די תוצאה איז עפעס ווערט מותר, און דאס שרייבט נישט די תורה. פרעגט גמרא איין מינוט איך זעה יא אזא סארט זאך, הרי מחזיר גרושתו דאי להיתירא וכתיבי, איך זעה דאך איינער וואס איז מחזיר גרושתו, געגעט זיין פרוי, זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן יעצט נעמט ער זי צוריק, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אוודאי זיי האבן נישט געמעגט צוריק גיין, אבער די קינדער אליין זיי זענען okay זיי מעגן חתונה האבן צו א כהן, זעה איך ווייטער איינער געטון א עוולה דא געטון א פאלשע זאך, און די תורה זאגט מיר וואס די היתר איז פון דעם. זאגט די גמרא ניין, התם משום עיקרא איסורא הוא דכתביה, דארטן קומט די תורה נישט ארויסברענגען דעם דין אז די קינדער זענען מותר, דאס איז גראדע א sideways א זייטיגע תוצאה, די עיקר וואס די תורה וויל ארויסברענגען איז אז א מענטש האט זיך גע'גט, זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן, מעג זי נישט צוריק גיין צום ערשטן מאן. גראדע קומט אויס א היתר אז די קינדער זיי זענען נאך אלץ מותר לכהונה. אבער צו זאגן קלאר זאלסטו וויסן א מענטש טוט א פאלשע זאך און דעמאלס זאלסטו וויסן די תוצאה איז כך וכך, דאס שרייבט נישט די תורה. און פאר דעם ווען די תורה זאגט מדור שלישי יבא להם, דווקא מען רעדט אין אזא סארט פאל אז די מצרי האט חתונה געהאט באיסור, ווייל אלע פרויען זענען דאך אלע מותר, דאס קען נישט זיין. און פאר דעם טענה'ט ער זאלסטו וויסן, מוז זיין אז סיי מענער סיי פרויען, אלע זענען אסור. און ווען די תורה זאגט מבנים אשר יוולדו להם דור שלישי יבא להם בקהל השם, מיינט די תורה צו זאגן זאלסטו וויסן, ס'גייט נישט אן ביסט א זכר, ס'גייט נישט אן ביסט א נקבה, ערשטע דור אסור, צווייטע דור אסור, דריטע דור זיי קענען שוין אריינקומען צו כלל ישראל. זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן, אם נאמר בנים למה נאמר דורות, אז מען קוקט אן דעם פסוק, לכאורה וואלט מען געדארפט שרייבן עס אנדערש די פסוק, ווייל די פסוק זאגט אונז די ווארט בנים אשר יוולדו להם, וואס דארפסטו מיר זאגן ווייטער דור שלישי, ואם נאמר דורות למה נאמר בנים, יעצט לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, לכאורה וואלט געקענט שטיין אין די פסוק בן שלישי יבא להם בקהל השם, וואס איז שלעכט מיט דעם? וואס דארפסטו מיר צושרייבן עקסטרע ווערטער? וועם פעלט עס אויס? אדער ווייסט וואס שרייב אביסל אנדערש, קענסטו שרייבן דור שלישי יבא להם, וואס איז בנים אשר יוולדו להם מיט א גאנצע לשון, וואס לייגסטו מיר צו מיט דעם, וואס ווילסטו מיר ארויסברענגען דערמיט? אויף דעם זאגט די גמרא, אם נאמר בנים וואלט ווען נאר געשטאנען בן שלישי יבא להם, דעמאלס זאלסטו וויסן, ולא נאמר דורות, וואלט בכלל נישט געשטאנען אז דור שלישי יבא להם, הייתי אומר וואלט איך אפשר געמיינט אז בן ראשון ושני אסור, שלישי מותר. די מצרי זיי האבן דריי דריי זינען, זאלסטו וויסן די ערשטע קינד, ער קען נישט אריינקומען צו כלל ישראל, די צווייטע אויך נישט, די בן שלישי די דריטע קינד וואס איז יעצט געבוירן, אה, ער מעג שוין אריינקומען צו כלל ישראל. לכך נאמר דורות דארף די פסוק מיר זאגן ניין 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 איך רעד פון דורות, דריי דורות, ערשטע generation, צווייטע generation ביידע זענען אסור, דריטע דור דאס איז מותר. איי שרייב נאר דורות, ואם נאמר דורות וואלט ווען נאר געשטאנען דורות, מען שרייבסט מיט דור שלישי יבא להם. ולא נאמר בנים וואלט נישט געשטאנען קיין ווארט פון בנים, הייתי אומר וואלט איך געמיינט צו זאגן, לאותן העומדים על הר סיני. דו ווייסט פון וועם איך רעד? איך רעד דא די דור שלישי וואס איז ארויסגעקומען פון מצרים, ענק זאלסטו וויסן, מען שטייט יעצט ביי מתן תורה, דור שלישי פאר ענק, ווארטס ביזן דריטן דור נאך מתן תורה און שפעטער קענען ענק חתונה האבן צו א מצרי. ביז יעצט פארשטיי מיר דאך אייביג, ס'מיינט צו זאגן דער מצרי וואס איז דור ראשון קען נישט אריינקומען צו כלל ישראל, דער מצרי וואס איז דור שני קען נישט אריינקומען צו כלל ישראל, די אייניקל זיי קענען נישט אריינקומען, אויב וואלט נאר געשטאנען דור שלישי יבא להם וואלט איך געמיינט פאר כלל ישראל דער דריטן דור פון מתן תורה, און פאר דעם זאגט ער לכך נאמר בנים, פאר דעם זאגט מען די תורה ניין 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 זאלסטו וויסן בנים, איך רעד דא פון זיי, זיי זענען דער פראבלעם, די מצרים זיי זענען דער פראבלעם, די מצרי וואס האט זיך יעצט מגייר געווען, ער מוז ווארטן, ער קען נישט אריינקומען צו כלל ישראל, זיין קינד קען אויך נישט אריינקומען צו כלל ישראל, זיין אייניקל דאס קען שוין אריינקומען צו כלל ישראל. לאמיר אנקוקן נאך עפעס א ווארט דא אינעם פסוק, פסוק זאגט אונז להם, און אויף דעם זאגט ער וואס זאגט מען די להם? אויף דעם זאגט ער מהם מנה. פון זיי זאלסטו ציילן, דאס הייסט, בעצם וואלט איך קענען זאגן דור שלישי יבא להם, אז איך האב דא דעם גר צדק, דעם מצרי, יעצט נאך אים, ער איז נישט קיין חלק פונעם חשבון. ווען איך הייב אן צו ציילן דריי דורות, הייב איך אן דור שלישי, הייב איך אן צו זאגן, דאס קינד, דאס אייניקל, דאס אור-אייניקל, ער קען שוין אריינקומען צו כלל ישראל. און אויף דעם זאגט ער ניין, להם, אז וואס, מהם מנה. מנה, אדער בעסער געזאגט, אז וואס פון זיי אליינס דארפסטו שוין ציילן, די מצרי וואס האט זיך מגייר געווען, יא יא, דו ביסט שוין דור ראשון, דיין קינד איז דור שני, דיין אייניקל דאס איז דור שלישי. אנהייב פונעם פסוק שטייט נאכאמאל להם, בנים אשר יולדו להם, וואס איז להם דארטן? אויף דעם זאגט ער, הלך אחר פסולין. ווען דו לאמיר זאגן דו האסט דא א מצרי וואס האט חתונה געהאט מיט א בת ישראל באיסור, אדער לאמיר זאגן דו האסט א איד, א ישראל וואס האט חתונה געהאט מיט א בת מיט א אשת מצרי, וואס איז די קינד? ס'איז דאך דא איינער וואס איז א איד דא, so די קינד איז דור ראשון דור שני פון א מצרי, דאך זאג ניין, ס'איז דא איינער פון די parent וואס איז א ערליכע איד. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן להם הלך אחר פסולן, מען גייט אייביג לפי דעם וואס איז פסול, דאס הייסט צו זאגן, דו האסט דא א טאטע וואס איז א מצרי, אה איז דא א מאמע וואס איז א אידישע מאמע, ניין ניין ניין, די קינד וואס קומט ארויס גייט לפי די טאטע. זעלבע זאך פארקערט, לאמיר זאגן די טאטע איז א איד, די מאמע איז א מצרית, אה ס'איז דא איינער וואס איז א מצרי דא, גלייך צו גיין לפי די מצרי, און אויב אזוי דאס איז נאר בן שני, און אויב אזוי קען ער נישט אריינקומען צו כלל ישראל. דעם זאגט די גמרא ואיצטריך למיכתב להם ואיצטריך למיכתב אשר יולדו, וואס לכאורה האב איך דא א שטיקל סתירה, דאס הייסט איך האב דא להם און איך האב דא אשר יולדו, און אויף דעם זאגט ער, דאי כתב רחמנא אשר יולדו, וואלט ווען נאר געשטאנען יולדו, הוה אמינא וואלט איך פארשטאנען מבניהם און אז איך הייב אן צו ציילן פון די אייניקלעך, ס'הייסט פון די קינדער, so ס'הייסט דער מצרי אליינס ער איז נישט קיין חלק פון כלל פונעם חשבון פון דריי דורות, איך צייל נאר די קינדער, אייניקל מיטן אי אייניקל. כתב רחמנא להם, ניין פון אים אליינס צייל איך אויך שוין. ואי כתב רחמנא להם וואלט נאר געשטאנען להם, הוה אמינא וואלט איך געמיינט מצרית מעוברת שנתגיירה, א מצרית וואס איז שוין געווען מעוברת בשעת זי האט זיך מגייר געווען, היא ובנה חד, דאס איז אלעס איין דור, און אויב אזוי זיי האבן זיך צוזאמען מגייר געווען מוז איך עס ווארטן נאך א דור. כתב רחמנא אשר יולדו, זאלסטו וויסן ניין, די אשר יולדו די נעקסט דאס איז שוין די נעקסטע דור, ס'איז געבוירן נאך איינס, דאס הייסט שוין דור שני, און אויב אזוי די נעקסטע דור די דריטע דור די אייניקלעך זיי זענען שוין מותר. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, ואיצטריך למיכתב להם, איך דארף האבן די להם הכא דא ביי מצרי, ואיצטריך למיכתב לו גבי ממזר. די תורה זאגט מיר צוויי מאל, דאס הייסט די תורה זאגט מיר בנים אשר יולדו להם, די תורה זאגט מיר גם דור עשירי לא יבא לו בקהל השם, ביי די ממזר, און אויף דעם וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, איך גיי אייביג לפי דער וואס איז פסול, דאס הייסט איך האב דא איין טאטע וואס איז א ממזר, אלע קינדער אלעס בלייבט ממזרים, אלעס אראפ ביי ממזרים, איי איינער פון די parents איז א כשר parents? ניין, אבער דו האסט איינער וואס איז א ממזר, גייט אלעס ממזרים, די זעלבע זאך האט מען געזאגט ביי די מצרים, דו האסט איין parent וואס איז א מצרי, די קינד גלייך שלעפט זיך נאכן מצרי. אויף וואס דארף איך עס האבן סיי געשריבן ביי די מצרי און סיי ביי די ממזר? אויף דעם זאגט גמרא ווייל דאי כתב רחמנא הכא וואלט נאר געשטאנען ביי די מצרי, משום דבעא מטיפה פסולה וואלט איך פארשטאנען okay ס'איז דאך דא א טיפה פסולה דא, ס'איז דא א מצרי דא, אבער אזוי פארשטיי איך okay ער איז שטערקער און פארדעם שלעפט זיך דאס קינד נאך אים, אבל ממזר דבעא מטיפה כשרה, וואס באמת די ממזר, די טאטע איז דאך למעשה א איד געווען, אויב אזוי, לכאורה האבן זיי געמאכט א איסור וואס זיי האבן געוואוינט צוזאמען אבער ער איז דאך די טאטע איז א כשר'ע איד געווען, אויב אזוי אימא לא וואלט איך אפשר געזאגט אז ניין ס'שלעפט זיך נישט נאך און די ממזר איז נישט גובה, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דו האסט דא איין כשר'ע parent, אויב אזוי שלעפט זיך עס נישט דאס קינד נישט נאכן ממזר. קא משמע לן ניין זאלסטו וויסן ס'איז אייביג די הלכה איז אז אין הולכין אחר פסול, הייסט מ'גייט הייסט די הלכה איז אז הולכין אחר פסול, און זאלסטו וויסן אז ס'איז דא א ממזר דא, די קינד אלעס ווערט ממזרים, איי איינער איז כשר כ'ווייס, אבער ס'איז דא איין ממזר, די ממזר איז שטערקער. זעלבע זאך ביי מצרי אויך. ואי כתב רחמנא גבי ממזר וואלט עס נאר ווען געשטאנען ביי ממזר משום דאין ראוי לבא בקהל לעולם, וואלט איך אפשר געמיינט זאגן okay ממזר, ווייסט וואס דארטן ס'איז דאך א זאך וואס ענדיגט זיך קיינמאל נישט, איז דאס טאקע שטערקער, שלעפט זיך עס נאך אים, אבל הכא אבער דא ביי די מצרי אימא לא וואלט איך אפשר געמיינט אז ניין, דארטן די ולד גייט נישט נאכן איסור, קא משמע לן זאלסטו וויסן צריכא, סיי ביי ממזר סיי ביי מצרי זאלסטו וויסן אז איינער פון די parent איז א איסור, דאס הייסט איז א מצרי אדער איז א ממזר, אלעס ווייטער האט דעם זעלבן דין, די קינד איז א מצרי, די קינד איז א ממזר, לגבי מצרי דארף איך ווארטן יעצט ביז א אייניקל, לגבי ממזר פארט עס ווייטער דורות דורות. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, מצרי שני שנשא מצרית ראשונה, וואס איז ווען איך האב דא א מצרי שני, דאס הייסט ער איז שוין א קינד פון א מצרית וואס האט זיך מגייר געווען, אבער ער האט חתונה געהאט צו א מצרית ראשונה וואס זי האט זיך נאר יעצט וואס מגייר געווען, איז די שאלה וואס מיטן קינד, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבה בר בר חנה בשם רבי יוחנן, בנה שלישי הוי, דאס קינד האט א דין פון א שלישי. איי, איין parent איז א ראשון? איך ווייס, אבער ס'איז דא איינער וואס איז א שני, שלעפט זיך עס נאך נאכן שני, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווייל איך גיי דא נאכן טאטן. און פאר דעם זאגט ער וויבאלד דער מצרי, דער טאטע איז דאך געווען דער שני, אפילו די מאמע איז געווען א ראשון, דאס קינד שלעפט זיך נאך נאכן טאטן. און פאר דעם זאגט ער אלמא קסבר בתר דידיה שדינא ליה, איך גיי אייביג לויטן טאטן. נאר מתיב רב יוסף, פאר דעם פרעגט רב יוסף, לאמיר דאך פרעגן א משנה, די משנה זאגט אונז רב טרפון אומר, יכולים ממזרים ליטהר, א ממזר קען זיך גיין מטהר זיין, ווי אזוי קען זיך א ממזר מטהר זיין, כאטש וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז ממזרות פארט אייביג ווייטער, כיצד? זאגט ער ס'איז דא א וועג, אבל ממזר נשא שפחה, א ממזר וואס האט חתונה מיט א שפחה, איז הולד עבד, ווי מיר ווייסן דאך אז ביי די עבדים גייטס אייביג. ס'בלייבט ביי די עבדים, און אויב אזוי קומט אויס אז די ולד איז א עבד, שחררו ווען די בעלים איז יעצט מוציא, ס'הייסט ער איז משחרר דעם עבד, נמצא בן חורין ווערט יעצט א בן חורין און ער גייט זיך מגייר זיין, און אויב אזוי קומט אויס אז די קינד ווערט יעצט א כשר קינד, אבער על כל פנים וואס איך זעה פון דא איז אלמא בתר דידה שדינא ליה, די מאמע איז א שפחה, זאג איך דאס קינד איז אן עבד. איי דו האסט דא א טאטע וואס איז נישט קיין שפחה, די טאטע איז א ממזר, אויב אזוי פארוואס שלעפט זיך דאס קינד נישט נאכן טאטן? ווייל דו האסט מיר יעצט געזאגט ווען די טאטע איז א דור שני מצרי און די מאמע איז א דור ראשון, אז דאס קינד איז שוין א שלישי ווייל איך גיי לויטן טאטן, אבער דא זעה איך גיי נישט לפי דעם טאטן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שאני התם, דאמר קרא האשה וילדיה תהיה לאדוניה, ביי עבדות זאגט מיר די תורה זייער קלאר האשה וילדיה, ס'איז א גזירת הכתוב, האשה וילדיה תהיה לאדוניה, און פאר דעם זאגט עס זאלסטו וויסן, דא ביי עבדות שלעפט זיך עס נאכן עבד. ממילא די מאמע געווען א שפחה, איז דאס קינד איז א עבד. איי די טאטע? ניין די טאטע קענסטו איגנארירן. מה שאין כן ביי מצרים, ווען די טאטע איז א שני, די מאמע איז א ראשון, דעמאלס זאלסטו וויסן שלעפט זיך עס נאכן טאטן, ווייל איך גיי אייביג לפי די טאטן, און פון דעם זאלסטו וויסן דאס קינד איז שוין א שלישי. מתיב רבא פרעגט רבא אמר רבי יהודה, מנימין, דאס איז געווען א גר צדק, ווער איז ער געווען? ער איז געווען א גר מצרי, היה לי חבר מתלמידי רבי עקיבא, ער איז גראדע געווען מיין חבר וואס אונז האבן געלערנט אלס צוזאמען ביי רבי עקיבא, ואמר, און דער מנימין האט געזאגט אייביג, אני מצרי ראשון, איך בין א מצרי ראשון, ונשאתי מצרית ראשונה, און איך האב חתונה געהאט צו אויך א גיורת א מצרית וואס זי איז אויך די ערשטע דור גרים כאילו, אשיא לבני מצרית שניה, איך וועל חתונה מאכן מיין קינד אויך צו א מצרית וואס זי איז א שניה, כדי שיהא בן בני ראוי לבוא בקהל, כדי אז כאטש מיין אייניקל זאל קענען אריינקומען צו כלל ישראל. ואי סלקא דעתך בתריה דידיה שדינא ליה, אויב ס'איז טאקע אמת, ווי מ'האט פריער געזאגט, אז ווען די טאטע איז א שני אפילו די מאמע איז א ראשון, ס'איז פיין די קינד ווערט א שלישי ווייל איך גיי לפי די טאטן, אויב אזוי אפילו ראשונה נמי, דער מנימין לכאו' וואלט קענען מאכן זיין קינד חתונה צו א שלישי, צו א שני, צו א ראשון, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, ווייל די קינד גייט אייביג לויטן טאטן, היות די קינד גייט לויטן טאטן, נו די טאטע איז דאך א שני ווייל מנימין איז שוין געווען די ראשון, אויב אזוי וואס דארף ער מאכן זיכער זיין קינד האט חתונה צו א שני, זיין קינד זאל חתונה האבן צו א ראשון, אבער די אייניקל גייט לפי די טאטן, נו אויב אזוי וואלט דאך געווען קינד okay. אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, האמר ליה רבי יוחנן לתנא תנית ראשונה טאקע לפי די תנא, קענסטו זאגן יא טאקע, אדער מ'דארף משנה זיין די גירסא אדער דאס האט ער געמיינט צו זאגן איז נישט טאקע מ'מוז מאכן זיכער האט חתונה צו א שני, ס'איז פונקט אזוי גוט אויך אויב די זון האט חתונה צו א ראשון, ווייל די אייניקלעך וועט זיך נאכשלעפן נאכן טאטן אז די טאטע איז א שני, אויב אזוי דאס קינד איז א שלישי. זאגט די גמרא כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן, so ביז יעצט האבן מיר געהאט איין מהלך וואס מ'האט געלערנט לפי רבי יוחנן, יעצט ברענגט די גמרא נאך א מהלך לפי רבי יוחנן, וואס אונז האט געלערנט אזוי, מצרי שני שנשא מצרית ראשונה, בנה שני הוה. פארקערט, פארוואס ווייל אלמא בתר אמו שדינא ליה, הגם טאקע די טאטע איז א שני אבער די מאמע איז א ראשון, זאלסט וויסן דאס קינד גייט נאכן מאמע און פארדעם דאס קינד איז יעצט א דין פון א שני. פארוואס די גמרא האט פארשטאנען אז יעדעס מאל עובר איז ירך אמו הוה אז יעדעס מאל די עובר איז א חלק פון די מאמע און אז די מאמע איז א ראשון ווערט דאס קינד א שני, איי די טאטע איז שוין א שני אפשר זאל דאס קינד ווערן א שלישי, ניין איך גיי אייביג לפי די מאמע. איז אמר ליה אביי האט אביי געזאגט אה טאמער דאס איז די מהלך, אלא הא דאמר רבי יוחנן, הפריש חטאת מעוברת, א מענטש האט אפגעשיידט א חטאת, לאמיר זאגן חילול שבת, האט יעצט גענומען א חטאת, אבער גראדע די חטאת איז געווען מעוברת וילדה, און יעצט איז חטאת, די בהמה, די שעפסל, די שעפעלע האט געהאט א baby, איז רצה מתכפר בה רצה מתכפר בוולדה, אז זי וויל קען איר האט א choice, האט זי יעצט באמת דא צוויי בהמות, קענסט נוצן די מאמע, קענסט נוצן דאס קינד, שכלי וועלכע דו ווילסט נוצן. איז אי אמרת בשלמא עובר לאו ירך אמו הוא, אויב זאגסט מיר די כלל איז אייביג אז ירך, אז די עובר איז נישט די ירך פון די מאמע, נו, קען איך דערהערן זייער גוט, הוה ליה כמפריש שתי חטאות לאחריות, איז דאס כאילו ווי א מענטש וואס מאכט דא צוויי חטאות לאחריות, ס'הייסט באמת, איך לייג דא אוועק צוויי just in case עפעס געשעט, פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, okay איך קען מיך אויסוועלן איינס, און די אנדערע זאל גיין איר רש"י, זאל גיין פאשענען. ואמר רב אושעיא, און אויף דעם האט רב אושעיא געזאגט אז הפריש שתי חטאות לאחריות, מתכפר באחת מהן קען איך נוצן איינס, והשני תרעה און די צווייטע גייט זיך פשוט פאשענען. אלא אי אמרת עובר ירך אמו הוא, אבער אויב זאגסטו מיר ניין, דו גייסט מיט א מהלך אז אז די עובר איז ירך אמו הוא, און וועגן דעם זאגסטו מיר דא אויך די מצרית, אה די מאמע איז א ראשון אויב אזוי דאס קינד ווערט א שני איז גייט נישט לפי די טאטע, אויב איז הוה ליה ולד חטאת, איז דאס ממש א ולד חטאת, און ולד חטאת למיתה אזלא, וואלט געדארפט זיין די הלכה אז למיתה אזלא, ממילא ווי קענסטו מיר זאגן, אלא מאי זעה איך דאך זייער קלאר אז איך זאג נישט דעם גאנצן געדאנק אז די קינד אז עובר איז ירך אמו הוה. דאס איז גמרא אישתיק איז ער טאקע בליבן שנעל. אבער אמר ליה, האט אביי געזאגט צו רב דימי, איך קען עס למעשה יא פארענטפערן, ווייל דילמא שאני התם, ס'קען זיין ס'איז אנדערש דארט ביי די מצרי, דכתיב אשר יולדו, הכתוב תולה בלידה, היות די תורה זאגט מיר קלאר אז ס'איז תולה אויפן לידה, פארדעם דארטן גיי איך לפי די מאמע. אבער קען זיין טאקע אנדערע פלעצער גיי איך נישט און פארדעם קען איך עס פארשטיין דארטן אויך. אמר ליה האט אים געזאגט, הכי פיניה, אך די שארפע, די גוטע, די גוטן קאפ וואס דו האסט. חזיתיה לרישך בין עמודי, אבער איך ווייס אז וואס דו האסט דא געזאגט איז נישט דיין אייגענע ווארט, פארוואס ווייל למעשה חזיתיה לרישך בין עמודי, כי אמר רבי יוחנן להא שמעתא, די זאך וואס דו ברענגסט דא ארויף אויפן טיש, איז נישט דיינס א חידוש, איך פארשטיי דו האסט עס פארשטאנען, דו האסט עס געהערט פון רבי יוחנן ווען ער האט עס געזאגט אין בית מדרש, זאגסט עס נאר איבער, סאו איך האב הנאה וואס דו זאגסט מיר, אבער זאלסטו וויסן, דיינס א חידוש איז דאס נישט. און מילא באמת ווי מיר שטייען דערווייל האבן מיר דא מחלוקת, ווען איך האב דא לאמיר זאגן די טאטע איז א שני די מאמע איז א ראשון, גיי איך לפי די טאטע און מילא זאג איך דאס קינד איז א שלישי, אדער ניין זאג איך די מאמע זי איז א ראשון, אויב אזוי דאס קינד ווערט א שני, דארף מען ווארטן אויף נאך א דור ביז עס קען אריין קומען צו כלל ישראל, דא האבן מיר מחלוקת וואס איז געווען וואס האט רבי יוחנן געזאגט, איינער האט געזאגט רבי יוחנן האט געזאגט אזוי, און דער צווייטער האט געזאגט ניין רבי יוחנן האט געזאגט אנדערש.